Tschau mitenand. Da isch wieder e Bier vo Falera un ne sind zwei Bsoffni, oder, beim Bier. Un denn sajt der ein Bsoffni zum andere: „Du, isch du amigs au e gli koche?“ Denn sajt der ander Bsoffni: „Ja klar, tun i ab und zu mal e gli koche.“ Denn sajt der ander wieder: „Ja, wie machsch denn das?“ Denn sajt der ander wieder: „Ja, ganz eifach, nimm isch e Huere Fleisch, oder, schmiss isch in der Pfanne ine, denn dusch aabrote links und rechts, oder, denn dusch no e gli e Sprutz Wiesswi dri, oder, un in Slibowitz no e Schluck dri und Cognac drüber un àm Schluss no gli Eierlikör.“ Denn sajt der ander Bsoffni: „Ja, wie schmöckt denn das guat?“ Denn sajt der ander wieder: „Ja, d'Fleisch nit, aber d'Sauce isch fein.“